Hello, and welcome back to Rey Starz Reactions. I want to say thank you to everybody because this channel is all about the music, and it seems that everybody's really digging the songs. Yeah. So thanks a lot. And today we are going to start with another new recommendation. It is by the artist known as Zo-Manno. It's a new artist to me. You know, as I'm learning, I'm the student right now, and you guys are the teachers. So it's Zo-Manno and with Elissa. Elissa is an 11-year-old artist, and I heard that she is breaking storms, if you know what I mean. So I want to say thanks again for all the love and all the positivity that you guys are sending my way. I really appreciate it. And again, it's all about the music and the artist. All right. So yeah. So today is going to be Zo-Manno and Elissa. Again, she is 11 years old. So let's hear Elissa for the first time. All right. Let's go, Elissa. Poko Prè, pour savoir parler maintenant. Poko Prè, pour savoir parler maintenant. Ma v'lou penser c'est Rai qui m'raille. Y'a trop mauvais coca vin jouer dans ma you. M'se dit c'est un bas coca raïm. C'est au conseil, n'aime comme la rime. M'go bagay pour m'dire ou frère. C'est un candy ça. Mais là on pas trouver ça bizarre. Mais on connaît déjà c'est crème. C'est un candy ça. Avant m'dire maman, papa m'sa. Kiki petit garçon, moi qui t'ai resté avec. Yo promet en pile, yo dit m'y arrêté avec. Yo met ta langue, yo dit m'y arrêté ma belle. Yo dit m'belle en pile, yo évite m'de maille. Parce que t'es fâché, pas fâché, pas fâché. Pour ça pas faibli. Plus qu'on sans penser, sans penser. Avant m'dire oui. Qu'on est Poko Prè, ou Poko Prè, pour savoir parler maintenant. On est Poko Prè, pour savoir parler maintenant. Ma v'lou penser c'est Rai qui m'raille. Y'a trop mauvais coca vin jouer dans ma you. M'se dit c'est un bas coca raïm. C'est au conseil, n'aime comme la rime. So j'aime toujours dire ou belle et puis. So far, this is really cool. I'm really digging it. She has a little Michael Jackson, like I would say the Jackson 5 flavor. If you ever listen to an Jackson 5 album, she has that pure child voice, and it's very catchy. I really like it. It's really very catchy. Right now, what I'm listening to is this is like sounds like a big brother telling his little sister, but when I say a big brother, it's like a friend and a confidant telling his friend, like, hey, listen, you're only 11 years old, so please wait your turn. Poko Prè means you're not ready yet, right? You're not ready yet. It means there's a saying in Creole, okay? I know like the audience is an English speaking audience or Francophone as well, but we have a saying that it goes like this. Mettez de l'eau dans du vin. Okay, mettez de l'eau dans du vin means, pour water in your wine. It means like, take it easy, right? Don't be in a hurry to become a woman yet, right? Don't be in a hurry to get to that next level. Enjoy life where you are at the moment. Very beautiful. And I think, I don't know, but I'm pretty sure maybe Zo-Manno is the one who wrote the lyrics. Great lyric and very positive. And Elissa, she seems to be very happy. Great future ahead of her. And I hope everybody would send her the love that she deserves. Yeah, for an 11-year-old artist. She's doing great voice. I'm digging it. Okay, I'm digging it. This is my kind of stuff. Thank you for referring this one. Let's go. Chargé talent, et pas jambe qui au gon parent. Pas comprendre nous des moiselles, l'entendez ça souvent. Et connaît tout le monde ça yo parent. Pour l'école toujours, et connaît bien aussi petit moun. Pour dans l'âge folie, ou pas besoin pitié sou youn. Yo
pas beau chance malgré gagner qui qu'a fait ou y'a sans pitié pour malgré tout cas grand frère. Faut qu'on très prudent ak moun k'ap di ou senti moun en forme. Ouais si ou persister parlem de ça nous pas zami encore tant de tisem. Yo connais un grand pile talent d'ailleurs tout monde ouais ou fait actualité. Sous réseau ou très brillant malgré des mails qu'a fait par on paniqué. Même l'école où son star ou yeah mais ti moun pareil ou égal avec. Attention c'est pour pas ou yeah pense au go artiste pour ne pas capable avec. Merci pour conseil au frère, merci moi obéi. Merci pour prudence au frère, merci on est Poko Prè ou Poko Prè tout ça va parler maintenant. On est Poko Prè pour ça va parler maintenant. Ma v'lou penser c'est Ray qui m'raille. Y'a trop mauvais qu'on qu'a vinn jouer dans ma you. M'se dit c'est on va quoi caraïm. C'est au conseil n'aime qu'on la rime. M'konne Poko Prè ou Poko Prè tout ça va parler maintenant. On est Poko Prè pour ça va parler maintenant. Ma v'lou penser c'est Ray qui m'raille. Y'a trop mauvais qu'on qu'a vinn jouer dans ma you. M'se dit c'est on va quoi caraïm. C'est au conseil n'aime qu'on la rime. Wow. Great. You know, I don't think I can do the lyric justice. It's a beautiful lyric. Again, as I said, this is an older friend, an older confidant to, I would say, the younger, like Elissa. And he's giving her like some really good advice. Enjoy life right now because I know there's a lot out there that you do not know. Be with kids your own age. Enjoy life. And I know you cannot talk to your parent. You can talk to me. It's okay. But please be careful out there because some people, you know, we do have some people who are not very kind to children. Be careful and be yourself. Okay? Be a child and wait till your turn. Wait for your turn. Yeah? All right, guys. Thank you. And again, don't forget to like and subscribe. Thank you. And please comments down below and I will respond. Appreciate it. Peace out. Rey Starz saying peace out.